Uchih ha tini bo chini Smai TV YouTube channel bai krung ye tongnai chini mma-mpha takhumkhu hanao phaiyong, aini saohbo aini slái chrai, akhe kchal sampha tongnai joto no khakchangmo ni hambai yaphaih ou. Nrao chung no nangkhruh ye tongmo, nrao ni hamyagmo ri ye tongmo ni bo panda wo se tini chung khasrang ye bodei ma samung khe naima bo kaumung ni panda are khe ba, kaumung ni kalam da Bru Primer no nrao ni buskang wo tre doruh doruh khe ye snungkhouh le naima khabahcha ye phai ou. Are bo bari khe khakchang ou. Akhe phai di, tini ni snungmung bkhaoh wo chung hahsoing nai. Are mi bo hahsoing ni skang wo kau steh keha sanai nangmo le bodei se, nrao tini yo se poila bo kaumung ni panda are khe ba kaumung ni kalam ni bo sapapta no nuh ye tong mi ong khe, bo Smai TV wo nrao rtuh ye, nrao naikhouh ye nai mi ong khe, chingmo ni ching yo tini jora wo nrao nai mi ong khe, nrao ni thing mchimungma taha kta khe gbau nai are hing ye ang kha khe ou. Akhe tini yo bo no nrao sasaoh pho hammo ma sei, chámo ma sei, bari hammo hing ye nrao uaingsouh ye tong mi ong khe, choung ye tong mi ong khe, nung sasaoh simo dei no, nung sasaoh nuhmo dei, nung sasaoh rungmo dei no, tre keha nini takhu, nini chla hapal, nini broi hapal rao no pho bo sapapta no nrao brao no pho yaphaih ye ri di, brao ni thing yo pho nrao suhri ye ri di, bo se nrao no kau kchaihmung le. Are mi tre kau gbang sa ya, phai di chung tini ni snungmung bkhaoh wo chung thannglai phi na. Abo khe snungmaima chisama chung nailai nai. Abo khe tma hing khe, Bru ni kauthai rao no sai kau bai, Bru ni kauthai rao no sai kau bai. Taoh khe chung gbangma snungkhouhlai ha jang bai. Chini Kaubru no tui ye gbangma chung snungkhouhlai ha, brekhe soi ya nai, poto kautma rao brekhe soikhouh nai, abo pho chung no ro wo phnuh ye ri phi ha. Akhe ro wo bo kchar wo chung sa chung ro wo maiphimo khe tma hing khe snungmaima chisama wo chung maimo khe, tini yo Bru ni kauthai rao no sai kau bai khe ye snungkhouh naima bthai chung maiphi ha. Akhe abo no sai kauthai yo bo hing yagmo khe chini Kaubru wo khe bo, chini Kaubru wo bo are khe hing yagmo khe sai ni kauthai yo khe bo, are hing ye ro wo chung no sikhouh ri yagmo abo pho chung maiphi ha. Are mi je sai kauthai snungchu tongnai rao le bo no naiphi khe chung aro pho snungmungma ta maiphi ha. Chung chini kau bai le chung mai ye tong ou, are pho sai kau bai abo no chung mai ya, sakhouh mai ya ong ye tongmo bthai rao pho tongmai ou. Are bo abo rao no chung naikhouh nai mi khe le taoh wo chung nuhphi nai. Are mi bo no paisuh ri ye nrao nai nai nrao no kabo phi ou. Phai di chung ching na. Brouh akhe mung slái. Are hing ye hing ou ro wo. Brouh mung slái. Abo khe pronoun hingmo no ha na. Man, jang khe mung slái. Khe taoh wo chung mai khe naikhlai nai. Brouh ni bkhaoh wo chung man hingmo khe brouh, male hing khe chla, female broi, woman broima, women broi rao, boy chla bsa, girl broi bsa, lass broi sihkhla, young man chla baja, young woman broi baja, baby apheih, child chrai, old man bura, old woman burchuh, bachelor chla sihkhla, maid spinster broi sihkhla, widower randa, widow randi, gentleman bromnangha, lady bromnangma, orphan sungnaroi, dwarf pachi, lame man khora, blind man kana, dumb man boba, abo rao no chung nuh ha. Khe uchih han chung naiphi na jang bai abo ni mung slái. Abo khe ro wo nominative case, I, ang, we, chung, thou, you, nung, ye, you, nrao, he, she, bung, he mo khe chla no, she hing khe broi no, arpho bung no hing ou chini kau wo le. They hing khe brao, me, ang no, us, chung no, thee, you, nung no, you, nrao no, him, her, bung no, bung no chung le chla no pho, broi no pho, bung no no chung le hing ou. Are pho English wo khe him hing khe chla no, her hing khe broi no hingmo, bung no hingmo ni kau phaing ong ha na. Akhe them, brao no, my, mine, aini, our, ours, chini, thy, thine, nini, your, yours, nrao ni, his, her, hers, bini, their, theirs, brao ni, who, sbo, whom, sbo no, whose, sbo ni, it, abo, it, abo no, its, abo ni, other, being, tre hingmo pho ongmai ou. Other being no, others being ni, are hing ou. Souhlaimo halao, souhlaimo bai halao, relations hing ou, relation ongmo, krunglaimo, somporko. Mma-mpha khe parents, mpha hing khe father, mma mother, bsala son, bsayouh daughter, bsai husband, bihih wife, mta mphaiyong brother, bo khe mta no pho brother no hing ou, mphaiyong no pho brother no hing ou. Mbi bahanao, mbi bahanao, abo pho sister. Mchu grandfather, mchoi grandmother, msu chla hing khe grandson, msu broi hing khe granddaughter. Bukmoi hing khe brother in law, mtoi aunty, mbaignaha nephew, mbaignayouhma niece, hihktoi co-wife, mmaktoi stepmother, kching friend. Chamaroi bridegroom, hayouh bride, sandai houhchuh kinsman, souhlaimo relation, sajla ktoi stepson, sayouh ktoi stepdaughter, prit prit ni mpha ancestor, ake ni mpha forefather, maibandra bagra heir, bikching friend, pal companion, narwai guest, mama uncle, mbachoi sister in law, mchamaroi son in law, mkrayouh mother in law, mkra father in law, rimo bsa chla adopted son, rimo bsa broi adopted daughter. Taoh khe mmang ni saohmung, parts of the body. Mmang bsaoh, abo khe body. Bkhrouh head, yak hand, yakoung leg, muhkhang face, mkoih eye, kongthai nose, mkhu mouth, khunju ear, kpal forehead, khanga cheek, murku eyebrow, konglam nostril, khuchi lip, bohouh belly, khunjukhi earwax, khnai hair, khuchi khohsai moustache, chenglai khohsai beard, chenglai mkreing jaw, bsakhouh womb, bkha liver, yaksoi khrouhma thumb, bahaing mdu muscle, mkur skin, bahaing haingjaoh flesh, subai khaukcha mole, sir vein, thui blood, bukhmo fur, chenglai chin, belang skull, bumtom brain, karkhong palate, slai tongue, bua tooth, chenglai chin, touhphung neck, totra throat, baikong shoulder, bukong back, khakhla breastplate, humthai navel, mkhathai heart, khasbung lungs, dasprama stomach, khanga cheek, houhtola bowels, jora joint, muhtoi tear, klomtoi sweat, klotoi vomit, stoi urine, yaphung thigh, yasku knee, yaksoi khrouhma toe, yaksku nail, yaktouh mthama arm, yaksoi finger, yakpha palm, thangmoma life, rangma, are khe phola soul, khorang voice, singli rangma breath, khatbuhma emotion, mmol backbone, khaja bosom, kongkhmo nose hair, yakpha palm, yaphatuh calf, yaphaoh groin, yapha blai, foot, rta, nerve, khangatha, temple, mbu, intestine, muhtloi, oyster, muhsam bukmo, eyebrow, sir kchaoh, artery, kurtoi, pus, yaksoi houhgra, forefinger, yaksoi kchar, middle finger, yaksoi kailanga, ring finger, yaksoi kurtoi, little finger, mkreing, bone, mbara, side, yakorai, heel, yakjora, wrist, yasoi, finger of a foot, sklangthai, buttock, yapai, footprint, thalu, vertex, saohkhmo, body hair, mkhoi msuh, kidney, haingjaoh, muscle, sir kwkhrang, vein. Tre chung naiphi na adjective wo. Khathoimo ma philnai, betrayer. Saohchuh nainai, selfish. Koria wngnai, furious. Gboi, true. Khakchangnai, happy. Lekha siyama, illiterate. Lekha kmaiya, uneducated. Lekha kmai, educated. Khakboinang, honest. Raohya kláimo ma, ill. Kthu, kthu, deep. Kaham, good. Hamya, bad. Chanai gnang, rich. Chaya kroiha, poor. Ktor, big. Kchu, high. Hase, low. Kta, new. Kcham, bura, old. Ham tongmo, fine. Shining, fine. Mlih, smoih kroi, clean. Mruhma, precious. Houhkhoinai, hungry. Mungthangnai, famous. Sinkrung, wise. Siyaha, siyama, ignorant. Kthaoh, foolish. Sleh, lazy. Chagraoh, greedy. Klai, easy. Ksung, simple. Gbeing, breadth. Ksi, wet. Kram, slim figure. Kthang, alive. Kchung, bright. Kana, blind. Groing kroi, ugly. Bkha kraoh, brave. Krimanang, timid. Kthar, holy. Abu, unholy. Groing, beauty. Phoih pleh pleh, pale. Kraing, dry. Kraoh, strong, hard. Ksung, length. Hase, low. Kchu, high. Saohthuh, healthy. Krung, skilled in. Kmai, expert. Bo khe chini Kaubru bai saikau. Abo no snungkhouhmo ma khe yagphigra ha na. Bo khe are bo no The Bru Primer hing ou, primer se bo khe. Are mi bo no sipai ye lo, sipai ye tre kmai kmai yo tong no gbangma no chini tongpai ou, joto pho no sipaimo se ong nai. Are pho snung chingnai rao ni bo panda wo le bo pho bari khe kraoh se, bari khe snung yagnaima nangmo se snung chingnai rao ni bo ye le. Bo no snungkhouhmai ya kho rao ni bo ye le. Himba snungkhouhnai rao ni bo ye, mai thanngnai rao ni bo ye, mai painai rao ni bo ye le, bo le nang ya no ong nai. Are hingphi pho, chung gbangma interpret khe thing yo, chini distort ong thanng ou. Kau chung translation khe thing rao wo chini abo cross hing ye thanng ou. Are mi bo no chung nai tongmai ming khe le, taoh sisa le chung pingri kuhmai nai chini Kaubru wo hingmo ma na. Chung English bai le pah no kau mleh khaoh ye chung, tma hing nai, ar no bullai khaoh ye sa tongphimai pho, abo no Kaubru wo tuikhlai ye sakhouhphi di hing khe bari raohphi ye le tongmo no. Are mi Kaubru tang tang bai khe ye, English kau no Kaubru tang tang bai khe sakhouh khnari phi ni khe bari kraohma se, gbang brouh se mai ya ong nai abo le. Are mi English ni Kaubru tang tang khe samai nai le bari kom se ong nai hing ye ang ma uaingsouh ou. Are bo ye chung bodei rao no pho naisnam phi nai nang ou, chung mai ye tong mi hing pho, si ye tong mi hingphi pho, English kau kmai hingphi pho. Are pho chung naisnam khe ham nai. Are hing ye ma hingmo ni kau se, are mi ang sikhouh mi rungkhouh mi nrao no, nrao le keha pho bodei ma rao le si ya, rung ya hing ye ang samo ya. Chung bo ala khe snunglai na, nailai na. Bo ni deing yo no chini, taha chini kaumung no, kaumung ni kaunouh no chung taha develop dei hing nai, haba karilaimo, keha samung pho ongphi nai se, akhe siya rao khebu taha simaimo, snungmaimo pho ongphi nai se. Are hing ye se tini yo bo sapaptang snam ye nrao bai kauma salai mi se. Are mi tini ni panda wo le asuh no onggra nai, buskang wo tre kautma tuibi ye phaiphi nai, bo kaumung ni kalam ni kautma tre keha video, paithaohmo video tuibi nai nrao ni panda wo. Abo ni yakgu wo khe chung bo kaumung ni panda wo tre gbangma chini writer dei hing nai soikrung rao ni soikhouhmo kauthai rao, soikhouhmo kautma rao no tui ye chung nrao ni buskang wo tuibi ye phaiphi nai, je chung krung hihmaimo, je chung lang hihmaimo ni jora wo le. Abo thaohphi ya ye je soikrung ong ye tongnai rao, akhe je chini Bru ni bo panda wo, chini literature ni bo panda wo, chini bo kaumung no soiphih khahphih khe ye tongnai rao ni thing yo pho chung thanng ye brao bai, tma hing nai, saoh baithang kauma salaimo ma panda rao pho khathoi naima chung choung ye tong ou. Are bo ye nrao choya ye krungphlai tong di, nrao chung no nangkhruhphlai ye tong mi khe bodei ma samung wo haba tre yapri se naima, tangkhuh naima chung pho kha srang ou. Are bo ye khathoi ou, nrao chung bai pal tongnai, akhe chung no nrao nangkhruhphlai ye no tongnai are hing ye. Akhe paithaoh wo bo no kau kchaih ni chumo, tai phuh wo samo dei, tini yo bo sapaptang ni deing yo mungha suh pho nrao ni thing yo snungmungma kta mainang mi ong khe, akhe nung sasaoh si ye tong haing sing khe, nini chla hapal, nini broi hapal, akhe nini takhumkhu rao bo no si yag nai nang ou, akhe brao no pho siri yag nai nang ou hing ye nini bkha wo choungmo tong haing sing khe, tini yo bo sapaptang no brao no pho nung phnuh di, are hing ye kabau ye ro wo no mthaohgra ha. Are mi malaiphi nai, tre waiha, tre bukcho wo. Are mi joto no khakchangmo yaphaih ye, tini ni bo panda le ro wo no pairigra ha, joto no khakchang ha. Jeba khupo no, jeba kautma rao bo chini Smai TV ni deing yo kasari ni mchu khe, phnuh ni mchu nang mi ong khe, bo screen wo contact number ri ye toingmo bai nrao krunglai mai nai. Jeba ni kautma pho Smai TV khakchang ye yachaoh sa ou, joto no khakchang ha.